Phisar phusar arni pen rong rup kepathirvek anparta Assam Mala atovar along longle dunvek pen compensation atangka kepalompon do pulote CEM sir alanglisi chinilo. Longle patta kedovek abangphu atum Assam Mala along tangka longdunpet peloma? Jongsi angring isi piponpe pulote rat komat aphanlo akechokche kejongdam nangpo. Non ateng pulote chiklo jon throk apor kachechakpon along apor leptanglo don atum. Assam Mala pen kihutpon Dongkamukam pen Linchika labangso atovar longle patta kedo-an anparta longle kedunvek ahemtun atum do-an aphanta kipi pachetangpon-etji alamthe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli thirklong alamthe rat athengno Telehor BJP amei along amatsi alangli kachechakpon theklong. Molokbong, Linchika, lapen ke dak Langminso, Langminso puri re, Molokbong, lapen ke Linchika. La longle adim lo. Mane longle, kelongle, longle kedun atum. Tangka poisa kelongle do pusi pu. Nanglitum matha nangne, hala Krishna Timung pen itum chethanpo, lake longle, longle dunveklo pulote, hala ke longvekji, nangtum jok halo, ata tangka cholongle lake. Mondol atum jongsi tangka cho pulote, halaso mondol ta pachingvoksi, nanglitum. Lapuson alamthe alangli thirklong akachechak pen kedamtang apor rat aning kebiri do-an halabangso arni ning karong pensi rat arni pathondun-iklo. Bonta pini arni anta tangka abangke kelongdunji angring abangke kave asonsi manlo. Lapuson alamthe kejongpin nangkok lake compensation atangka abangke longlelang. Halapu longle abangke hutbomlo. Tangte lapuson abangke kosonlo? Labangso atovar ahok alam abangke compensation atangka longthailo puke Dongkamukam circle asai hem mate chokomar atum pu-un-e. Athe halabangso ahavar arat atum longle patta longdunde pinpin poklang cham-et arat atum Karbi Anglong Live athengno lasonsi nangpachinidun-iklo. Nelitum ke government aphan ke kachedan ajakong ta ave, keduk kave ta keduk arat saide. Nelitum abangke mena mena longle alongsi jongsi alongle damvek pen nangpiponpe pulote mena mena longle along ba neli sitame nemethang alongle sitame dak amat. Ahok alam abangke nihang nirep avaikang arat ning chetheklong asong japo akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM alamchap ateng pen jongsi alangli pachunche pulote methang alongle phelang along amatsi pranmoi sita chipi nangkok pu. Athe nelitum ahavar arat kedukdet amuluk saide. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.